Lengolo le yang ho mme mahodimong. Dumela moratuwa wa pelo le maikutlo. Kajeno ha di monate ke hlahetswe ke tsietsi, ha se tsietsi fela ke dibitlahadi di eme ka lekwadi hana ho tshela. Tshiamo ho nna ke bohobe ba letsatsi le letsatsi. Pelo ya ka e kwahetswe ke leru le letsho, moya wa ka o solla fifing le letsho ha le tjhaba le mpakela mahlomo laetswe bosiyo ba hao ke qeba le tibileng pelong ya ka. O elehle ke o hlolohetswe. Pelong ya ka ho dutse thabahadi, bosiyo ba hao ke tabahadi, fatshe le tletse matshwenyeho, fatshe le hlwentse le mpefetse. Pelo e hlomile, fatshe le jere tshehlo le ntho e sa nutlwa ke sana maqheka, he ke o hlolohetswe jwale. Pelo ya ka e bina tlolohelo, moya wa ka o nyoretswe rato la hao. Mahlo a ka a labalabela ho bona pososelo ya fahleho sa hao. Ke hlolohetswe ntswe la hao, ke hlolohetswe rato la hao. Tsotello le mamello ho nna. Ke mang ya sa tlang thata jwalo? Ruri ke o hlolohetswe mme.